fi bounce it. Yo, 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 yeah. Oh, oh. Eh, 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 eh. Yeah, true yuh nuh know. Right now, di way how mi all a work pon dis a tune ya last night, mi nuh even get fi sleep, and mi a get some rest dis morning. And mi bae all come in dis and a quarrel wid mi. Mi baby mother just a war wid mi right now. A true yuh nuh even know how mi deal, woulda waan deal wid him dis morning, nuh, bredda. Mi seh dat nah go nowhere. A hit dis, yuh know, bredda. Dis is a hit, yuh know, bredda. Mek mi tell yuh what is a hit. Better yuh go raise goat and cow dat. So what about if mi chop up all dis and put inna water? It can work same way. Yeah, man, yeah, herbs, yuh know, yuh know herbs. So what else yuh have fi tek? Yuh know mi have leaf a life. No, yuh, yeah, dat tune ya, yo, mi a tell yuh seh di youths dem love when di girl dem step out. And di girls dem know how fi do dem ting. Dem a girl, yuh nuh play when time dem see people. Cause di girl dem sexy, nuh rotted. Alright, alright, mi a tell yuh seh di girl dem nice and dem pretty and dem sweet and mi nuh inna no. Settle down, settle down, Rasta. Why yuh seh yuh love di tune? Bwoy, dat tune deh sound. See deh, it a shake. Soon forward up. Judge me not for the clothes what I wear. Judge me for what I do. Put your hands together for King Life Machiloni. The Rasta man is a peaceful man. The Rasta man never disturb no one. The Rasta man bring good vibration. Him a fi reach Mount Zion. Yeah, man, actually, I coming from a music family. Background very strong in music.